Retour aux affaires pour Captain du Sautoir, l'un des 10 changements de Saint-André, une semaine après la déroute de Brisbane contre le même 15 d'Australie. Un traumatisme que les Bleus aimeraient éviter de revivre, alors ils sont venus à Melbourne pour durcir le ton et leur jeu défensif. Une mission taillée sur mesure pour du Sautoir et Bastaro, entre autres. L'orgueil en bandoulière, le 15 de France réussit son début de match. Les avants progressent et les lignes arrières sont inspirées, même s'il manque quelques centimètres à Brice Dulin pour devancer Follet et aplatir le premier essai d'entrée. La domination est bleue pendant 20 minutes, mais il manque la finition et la première incursion australienne dans le camp français n'est pas loin de faire mouche. Le petit coup de pied par-dessus de Tomoa qui sera à la lutte avec Dulin, le rebond. Il est bousculé, il est bousculé. Essai australien. Il est bousculé. Dulin, encore lui, est bien bousculé au moment d'aplatir dans son embut et l'essai logiquement refusé. À la défense tient le choc et les Bleus croient bien récolter le fruit de leur travail à 5 minutes de la pause. Mais Morgan Parra manque la cible sur une pénalité des 45 mètres. 0-0 à la pause, une rareté en rugby, mais 40 minutes encourageantes pour les hommes de Philippe Saint-André qui flottent cependant un peu en début de deuxième période et commettent plus de fautes. Après 2 échecs de Nick White, Bernard Follet passe enfin une pénalité et ouvre le score pour les Wallabies à la 53e minute. Les Bleus maîtrisent moins bien leur sujet et se mettent à la faute pour endiguer les vagues jaunes. Nick White en profite pour régler la mire et l'Australie mène 6-0 après 65 minutes de jeu. Réduit à 14 pour les 10 dernières minutes, le 15 de France fatigué manquera quelques occasions d'arracher la victoire. Mais après le naufrage de la semaine dernière, cette courte défaite a presque la saveur d'un succès. L'affront de Brisbane est bel et bien lavé.